Consultatiounsprozess. Madame Weydert, Dir hutt d'Wuert. Villmools Merci, Här President. Jo, 2023 ass eng ganz grouss Ännerung um ASBLs-Gesetz komm, wat vun no bal 100 Joer eng Kéier massiv op de Leescht geholl gouf, wou ganz nei Kategorisatiounen agefouert gi fir ze ënnerscheeden, jee no Chiffre d'affaires a Mataarbechter, déi d'ASBL huet, se ze kategoriséieren a kleng, mëttel a grouss ASBLen. An ech weess vun deene ville ganz klenge Veräiner, déi an de Gemengen täteg sinn, déi am Benevolat aktiv sinn, dass sech immens schwiereg doe mat deenen administrativen Hürden, déi bäikomm sinn. An dann, bon, de Registre des bénéficiaires effectifs, dat ass, mengen ech, e Rätsel fir ganz vill vun hinnen. Dann och déi Démarchen, déi se um RCS musse maachen, déi net ëmmer direkt klappen, wat e bëssen och zu enger, jo, géif ech soen, enger Verdrossenheet féiert mëttlerweil. Ech ginn als Buergermeeschtesch ganz vill domadder konfrontéiert, Kënnt Der mer net hëllefen, wéi dat geet? An wou, jo, ech hunn elo rezent gesinn, dass se amgaang sinn, de Consultatiounsprozess ze maachen, well mer och schonn eng Kéier op d'Ufro vum honorabelen Här Mosar jo hei eng Kéier driwwer geschwat haten, ob een net nach kinnt Ännerungen um Gesetz vun 2023 maachen, notamment och fir deene méi klengen ASBLen Rechnung ze droen. Do wollt ech froen, Wou ass dee Consultatiounsprozess drun? Wéi gesitt Der an deem Kader? A wat si vläicht déi éischt Retouren, déi Der do och vum Terrain kritt hutt, wou een nach misst nobesseren? Gesitt Der, dass um legislative Plang effektiv muss vill nogebessert ginn? Oder geet et haaptsächlech drëm, méi ze sensibiliséieren, wat elo déi administrativ Démarchë beim RCS oder beim Registre des bénéficiaires effectifs ugeet? Ech soen Iech Merci. Merci, Madame Weydert. D'Wuert huet elo d'Justizministesch. Merci, Här President, a merci der Madame Weydert fir dës Fro. Wéi Der richteg gesinn hutt, a mir waren dës Woche ganz intensiv domadder beschäftegt, si mer an engem Consultatiounsprozess mat enger ganz Rei Acteure fir eeben eis och e bëssen unzehéieren, wat de Retour um Terrain ass vum ASBLs-Gesetz vun 2023. Mir hu probéiert, Organisatiounszuelen, déi representativ sinn an déi verschidde Secteuren ofdecken. An deem Sënn hate mer de COSL do fir d'Sportsveräiner, mir haten d'Scouten do, mir haten d'COPAS fir de soziale Secteur do, mee mir haten awer och schonn do virdrun eng Entrevue mat WOKO, mir haten d'ILA do, déi och eis de Retour ginn huet vun deem, wat hir Administrateure soen, a mir haten och den Institut des Réviseurs do, well et natierlech och deelweis eng Fro och herno ass, wéi dat an der Kontabilitéit herno gehandhaabt gëtt vun deene verschiddenen ASBLen. Mir hunn elo en éischten Tour gemaach. Mir wäerte sécher nach déi eng oder aner Consultatioun derbei maachen an da wäerte mer kënnen definitiv Konklusiounen zéien. Ech muss awer soen, datt déi Remarken, déi bis elo kommen, wat d'Gesetz ubelaangt, et haaptsächlech eng Fro ass vun deene verschiddene Seuilen, vun deene verschiddene Kategorien, déi virgesinn ass. Do war jo och deemools hei schonn an der Chamber d'Diskussioun, ob se schlussendlech adaptéiert werden oder net. Do kéint et sinn, datt ee misst e bëssen nach eng Kéier méi genau kucken, ob een dat vläicht kéint adaptéieren, well een ebe ganz schnell och an der Kategorie vun der mëttelgrousser asbl ass. Dat war mol ee vun de Retouren. En anere Retour war, datt effektiv et méi schwiereg ass, Demarchen um LBR ze maachen. An ech hat dem Här Mosar jo och konnten äntwerten, wat awer alles entretemps och scho geschitt ass um Niveau vum LBR, notamment eng Task Force, fir d'ASBLen, MyASBL als Site, wou se sech kënnen Hëllef huelen, et kommen och elo Tutorials online, fir nach genau ze erklären, wéi een déi Demarchë mécht. Dat heescht, do ass schonn eng ganz Rei Saachen ënnerwee, mee et war awer och d'Demande vum Terrain ebe fir méi Accompagnement nach, Formatioun, Sensibilisatioun, an do wäerte mer sécher nach dat eent oder anert maachen. Eng aner Fro war déi, an dofir si mer och en Echange mat de Reviseuren, well d'Reviseuren natierlech gewinnt si mat aneren Acteure fir och ze kucken, wéi transposéieren ech dat op e Sportsveräin, wéi transposéieren ech dat op e Scoutsveräin an esou weider. Dat heescht, och do si mer weiderhin am Gespréich fir ze kucken, wéi mer Saache kënne veränneren. Mee Um Fonctionnement vum Gesetz an un der Gouvernance, wéi se vum Gesetz virgesi war, do hate mer elo relativ wéineg Observatiounen, mee et war haaptsächlech eben all déi Froen, déi mat der Comptabilitéit ze dinn hunn a mat der Kategorisatioun vun den ASBLen.